Ntawm no kuv yuav los qhia txog nej tso li cas nej cov video thiaj li xu heev thiab nej thiaj li nrov. Nej tso cov hab tab no tso nej thiaj nrov na, cov hab tab uas ntau puav tim muaj neeg tso coob tshaj plaws thiab neeg saib coob tshaj plaws na. Qhov thib ib yog 7,3 tim, qhov thib ob yog 5,1 tim, qhov thib peb yog 3,8 tim, qhov thib plaub yog 2,7 tim, qhov thib tsib yog 1,7 tim na. Thaum nej mus txog TikTok nej mus qhov tias lub zov koom, zov koom qab no na ces nej nias mus no. Ces tom no los yog tias nej kov ces nej kov kiag li no, yog tias nej tsis kov ces nej cia li mus rau qhov tias taim li no. Kuv taim li no yom, ib yam tso zaj video no, ib yam tso video zaj video no, ces tso li no. Ces li no ces qhov twb thiab no na, ces nej yuav sau li no, sau no, nej sau li cas los tau, nej sau tas ces, sau tas ces ib yam li nej mus rau qhov tias hab tab, ces nej sau qhov ntau tshaj plaws nej sau tias pi, ces nws yuav tawm los no, yog ntau tshaj plaws na, kab ntau tshaj plaws, 7,4 tim na. Ces nej nias mus no ces tau zaj 7,4 tim na. Qhov hab tab filter no mas lawv siv coob tshaj na, zaj video twg nej mus mas yeej pom zaj xov ntawm no nyob ntawm lawv cov video tas li xwb na. Ces nej tso, nej nyiam tso tsam zaj hab tab los tau lawm, nej tso tom qab no los tau lawm na. Ces nej saib ntawm no na, zaj video no lawv tham teeb coob tshaj plaws yog 876 txheeb teeb na. Qhov hab tab lawv tso na, lawv tso xu heev ne, filter yog qhov filter 7,4 tim no, thiab qhov uas for the yog qhov no, qhov no yog 5,1 tim na, qhov no, pom filter no, filter 7,4 tim cov hab tab na, thiab for the yog 5,1 tim na, lawv tso coob tshaj plaws na. Yog hais tias nej saib tas muaj txiaj ntsig tso ntej ces nej tham teeb follow chia sẻ rau kuv na.